Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagluto ka iti pangaldawan bakit? Saan pa'y? Diyak mati na sango. Adda nga mintiin download ko a drama lakay. Ay no, gimatang kagayam iti baro a cellphone mo. Tapno damo pagbuya Apay nga cellphone pa'y lang ti ginatang mo. Gimatang ka kumamot na iti para kanya. 5 atawanan ti cellphone ko. Kita am ti screen na, nabutakan. Ay katsukat ang mga minan Gumatang aktumot Gumatang ka lang Awan ti parikot no may papan iti day tabanag. Sigurado ka? Di ka gungat? Iti may sa kondisyon. Sikat ti agluto ita. Oo, sige. Siya akong nagluto iti pangaldawan tayo. Basta gumatang akmat iti touch screen na cellphone ko Wun. Inayadamanan Amangan no adamat nag-akaldero dita kat nakaturog ti anak mo. Mare, nakita ka nagpasentro nila kay mo Napanggimatang iti cellphone na, Mare. Anya? Apalan na nga minti ka barbaro a cellphone ko, Mare. Iso gumatang mat. Ay, nawaw! Iso pa'y gastos na day Mare. Apay agimatang no mabalin pa mo ti cellphone na. Di bali tamausar na mat, Mare. Ay, sa bagay pimudot sa mo tantay kapita, Mare. Agkapita pa'y, sakbay nga agawid ka. Inton maminsan langan, Mare. Dagasag pa'y ngamin ni Pia iti ayanda nanang. Amangan ko nak numarabyan kami. Nga si diglaang mo't ti balay da nanang mo, Mare. Dagasam ni Pia, wano adaman ti pampanunutom abuyaam, Mare. Sige man langan. Makikapi ako tapno awan mati maibagbagang, Mare. Talaga sa anak makapagrason no sikat ti kasangsangok, Mare. Kita man tabaro a cellphone mo lakay. Ay, di mo pakibibiyangan day tabakit. Kita laeng mo. Saan nga ron balin? Saan pa'y full charge? Ay nawaw. Imot. Agsakdo ka kiti ti pagdigos ni Pia. Sikamatan awan mat ar-aramidom. Orayak nga ron full charge si cellphone ko. Ay nawaw. Mabalin mat apanawang biit. Sana masapula bambantayam dayta. Kasano no mapukaw? Ay, jak amukan ka punsyan. Kasano ko maamapukaw kat datdatayo laang matyadda dito'y balay. Tumakder ka kit di tataag-sakdo ka iti pagdigos ti anak mo. May salaang ti saok kunak na Walan Maparan, bakit? Mabisina ko nanang. Kaya't kuntimangan. Ibagam ka ni tatang mo anak ko tadararamidag. Si kakanumat ti pangibagaak. Anya ti araramidan na Busy iti cellphone na. Punsyan! Aggaw ka man di tayo ti kanan ti anak mo! Saan pa yung alpas ti buhay-buhay? Bakit? Ituloy mo laangan inton madamdama. Nyamot na. Ay na! Una yun day tanga, ma'am. Di pa'y may baon mat. Ala, sumurot ka kanyak tasyaklangan ti mga ramed, anak ko. Di ka agungat tamumot nagtrabaho kiti garden tayo tay. Italaang mo't manan ngay naggamak ti cellphone ko. Ado mo gayam to'y natangkan prutas ngay nyawit mo, Bertaw. Ikam to dalirma. Naimbaglaang at damot tiramanan ti apo ko ta. Basit lang, mati ka nun dagi dyan no bilang lang lakay. Layunam, ta ibingayam da balayan simang. Sige. Ayun gayam, sa ludsudem man, no di da pa'y usarin titimbangan da tabuluden tapay. Mapanakin tun madamdama.
Sikapay nga ron ti makam mo dita. Tamaturo kak man. Napanuga ka nagsibog iti mulat Ay magan ka pa'y nga umuna Mga anak to, no makariingak, bakit? Ay nawaw, anya ti raramidam dito'y parangan yaw, piya apaw. Agay ay ayam, Lola. Nanang kentatang mo ngay. Axel cellphone da, Lola. Anya? Tibilin ni Nanang katjak kano'y da disturbuan. Ay po aya, dagita at tao. Palupusan da kakiidi nga gay ay ayam dito'y ruwar. Amo damay nga ado ti lumablabas. Ay, sumrikapaw. Delikadaw dito'y ruwar. Jak kayat, Lola. Kayat ko dito'y ruwar. Di ka mabutang, no ada ti mangalakin ka? Sumrekak man langan, Lola. Kasta, agtungpal ka, no ada ti maibagakin ka, piya po. Ay, nawaw, anya ti hararamidin yaw, larma? Ni, da kayo matgayam, Nanang. Na yun day ta, cellphone. Ada drama abuy-buyaak, Nanang. Partakam tito baray. Asidigan ti kalaban mo. Partakam. Na. Di punsyan ka di dayjay. Ay, wan, Nanang. Agbuy-buya iti silid me. Sige. Ay nawa. Agasiman ta sa gaysa ta cellphone yaw. Imbes nga asikaswan yaw, ti anak yaw. Asikasun mi mat, Nanang. Kastoy ka day, tilang nga ti ubeng, maas asikasaw, anak ka. Kita man talanga ta anak mo. Kasla na baybayan mo. Ni Nanang mat. Anya nga minti umayo ibagaya. Umay ko lang itulaw, tinatangkan prutas yaw. Kastoy ka din ti madanunak. Ay, Nanang, sumana ukay man ako nakon. Malala. Awanan ti adwa saw. Tumadur ka kiididita. Tayin ka di gusang di anak mau. Maday, timod mo nagawid, bakit? Apay? Masurunak ka dagita nga gasawa lakay. Ay nawaw. Apay bakit? Adda ka di manan, titakas ngay naramid ta. Agasam, nadanunak ti apo ko ta. Nakadungdung ray. Ay nawaw. Di mo nga min masikaso dalermakan punsyan ti anak da. Busy da siguro iti trabaho da. Bakit? Ay, maawatak, no busy da iti trabaho da. Agam, nadanunak ida abisay iti cellphone da. Anya? Sapay awan gate ti balay da. Kasanulangan, nurimwar ti apo ko ta. Ayawan na. Amagan numay sagmak pa'y kiidahin. No kasta, naadikday ti cellphone. Kas na, lakay. Awanlat amok iti kasjay nga aramidin da. Anya ti umay mo ibaga, Mari Hilda. Umay kalaing sarungkaran, Maray. Nabayag mo nga minan, sipod na udya, nagpasyar kay jabalay. No daduma, bisyak nga agbuy-buya, Mare. Kinapudno na, mayat ti buy-buya at drama ita. Oh, anya? Ang mga no kayat mo abuyan, tay pasakkan ka, Mare. Ay nawaw. Ala, sa anak ang mahilig iti kakasta a drama, Maray. Mayat da ito'y, Mare. At da maadal mo. Una nga maibus mo ti oras mo dita, Maray. Ang mga numaadi ka, katjak maaramid dagiti responsibilidad kaw. Sikat ti makam mo, Mare. No di mo kayat, jak ipilit. Saan a drama ti gagarak, Maray? Change topic man. Ang mga pakit di mo ti pagturungan ti saritaan, tama, Ray? Ay nawaw, anya ti sirsiri pumititawa, Susan. Ti apo ko talakay. Apay ti apo ko ta. Siripak lang.
Mga no agay ay ayam manon iti parangan da. Kaya nakapupudot ti panaway. Awan mo't ti makitak nga ubing iti parangan da. Mayat mo't laang no mainitan da iti ubing, bakit? Nga madimuten ano sobra. Di pa kadanagak. Amangan ko nak, no saan na masiputan da kiti dadakil na ke rumwar. Sapay awan gate ti balay da. Siyak di sika. Mapan kalagay ni ti ayan da, bakit? Sigurado nga ibaga ti anak ta, makibibiyangak no mapanak manon ni Day. Ang kas na kunam, saan anatalgad ti kasasat ti apo ko tayo jay. Kasimot jay ubeng, no baybayan ta. Ako obserbar tapay, lakay. Nay, ti apo ko ta bakit? May initanin o. Anya? Agay ay ayam iti paraangan da bakit? Nakita kitay. Karuruar na siguro Ay, una yan. Kung laki din no pinastrik ni nanang nan. Isumit lang ti kunak itay, ngumnay. Aldamot man iti sigot apagay ayaman na nay ay. Mutoy man tapayaw. Tama pang kuman bagbagaan na kita nga gasawa. At natipayong mo itilikotan ti Ridaw, bakit? Anya ti araramidin yaw, Lerma. Awam mo ti kunayaw, apastrikan yu ti anak yaw. Kasay, amain-initan ni Jerwar. Ay nawaw, isumat ti kayat na nanang. Mayat matlaang no mainitan dagiti ubeng. Ay na, Lerma aya. Pangaasem ta usaram ta utak mau. Alas 12 tapno ibagaking ka. No day ti parikot yo, pastra ti anak ko nanang. Di kay manaktak ta busy ak. Ti asawam, ayan na. Ada iti silid me, kasangsangpet na itay laang nanang. Na, kitaan niyo mo ta. Numalpas ti trabaho yaw. Ti anak yaw, ti asikaswan yaw. Saan ka dadagta? Silpon yaw. Di kay madanagan ta saan amabisbisinan ti apo ko yun, nanang. Mare, nanggig mo ti chismes. Ay nawaw, anya at chismis, Marihilda. At dati mangimarmarites kada kayaw nga agasawa, Mare. Anya nga iti marmaritis da. Ay, di yu kanumo maas-asikaso ti anak yaw. Ay nawaw, asino tinangi maritis iti dayta, Mare? Ay, hindi ka mo, Mare. Nanggagkulaang ay napagsarsaritaan da. Dagiti awanan bain? Ay, kitain nyo nga min at aramidin nyo, Mare. Ammo mi ti aramiden mi, Mare. Tao, ti makakit-kita, Mare. Ah, anya ti kayat mo asawan, Marihilda? Ti kanyak laang, Mare. Ada kumamot ti oras yaw ang mga sikaso iti anak yaw. Saan mo't ada kays no ag-cellphone kayo nga gasawa? Tinapatay kat maasikaso yulat ti anak yaw. Ay nawaw, anya ti panagkitam kada kami aya, Mare. Tapno ibagakkan ka, 3 times ade amang mga nipiya. Ada pa'y merienda na. Ano ti inarambit ti kumarin bakit? Agpapada dakit di Ano ti imbagada ya? Di ta ka numaasikaso ti anak ta. Ay no, kasano kumakit 3 times a dimot amang mangan tayo? Day tamat lang ti kunak. Kas jay aya ti mabaybayan. Mangmangan iti 3 times a day. Amangan kunak no apal damanin day ta bakit? Di talatan ila ikaskaso. Inyawid mo mati apo ko ta. Ay, huna. Tarimwar. Nasalaw ko di adi ta kalsada. Anya, Naimbag ko na. Tadito, tinagturungan na. kasano na pasamak na ita? Siyempre, ubay. Rimwar ata, mutigate ti balay dalirma. Di ta nakita. Ay, nawaw. Common sense mo talagay. Mangisa ka nagkakiiden iti merienda. Ta, pag merienda, ti apo ko ta. Di ko sempay nga umuna bakit?
Miso na lang, tawan tibado na pagsukatan na. Agamit na kitibado ti kasinsin na. Isupay lang ating bulutan na. Sa bagay, umanay na mo siguro ray chay lakay. Takitaag man, sana sa pulon dagiti dadakkel na. Lagit kitam ka din ni Pia, bakit? Adala ang gitarwar. Agay ay ayam manan. Awan ijerwar, bakit? Ay nawaw. Kasano nga awan, kat no nakitak di tarwar itay. Awan nga ro din. Siri pumititawa Awan nga agpaiso. Asos, ang mga nurimwar mo tanda jay. Awanan lakay, mapukpukawan ti anak ta. Sa pulantan, Pangsapulan ta nga raod. makaamuditan, bakit? Tinapatagkat may awid ta anak ta. Amangan kunak no limabas ni Pia dito'y mare. Nay, apay ti anak mo, maray? Mapukpukaw nga rod mare. Anya? Busy kami kanila kay ko. Di mi nasiputan no sa dino tinagturungan na. Ay na, maray, day taki din. Awang ka di tinakitkita mare. Ay na, madanagan ako na yan iti anak ko mare. Awan mo tilimabas dito istor ko, maray. Ay, ipadas mo iti agsaludsud iti ayan dananang mau. Amangan no ijay mo tinagturungan na. Makaungat lakit din ni nanang no maamuan na tinapasamak. Ay na, anusan nyo tinapatag at mabirukan nyo ti anak yo, mare. Ay na, delikado ti panawin ita, mare. Nanang, amangan no imima iti apo ko yu titoy. Apay, awan ni Jay Balayaw. Mapukpukaw ti anak yaw. Awan nga ron nanang. Kahit sa dinaw, ti ayan ti asawam. Agsilsilpon lata, sana madanagan ni ti anak yaw. Nagpalaod nanang. Abay nga, may, di yu binantayan ti anak yaw. Di mi nasiputan na rin morgayam nanang. Kahit, pangsapulan yung nga rudita, ha? Diyak nga rudam mo nanang. Nagapuak iti ayan ni kumarik. Ngam di namat ka no nakita. Ay, awanan na. Madanagan aklauna yun nanang. Di kagsakit Kasanulangan nga ino at dadaka sa napasama kiti anak ko nanang. Basol yu, ha? Ano nga may hindi raramidan yung nag-asawa, ha? Diyak lakit di mapakawan ti bagik nanang. Nanang? Pia anak ko! Ay, nay, nakaring mo gaya mo, hindi ako ka. Ay na, agyaman aglaunay nanang. Itix mo, ti asawa. Ibagam, tao may dito'y balay. Kitain niyaw, day ta bunga ti aramid yung agasawa. Kamalimi na lang. Pasensya kayo, nusaran kami adimngag kada kayo. Kasanulangan, no ijay talon, tinagturungan na. Awanan na. Saanan ang maulit nanang? Rumbang lang. Agbalin kayo a responsable at dadakal ni Pia. Di yung mauliwayan ti anak yu, ha? Oo na lang. Agyaman kami launay ti panangasikasuhit anak miya. Wala. Agawid kayo mo tayo. Tibilin ka, ha? Di yung liplipatan. O nanang, agyaman kami manan. Ay, nawaw! Liklikan tayo dagiti banbanag asaan met nga importante. Kas naganak, tila ang kumapagsayaatan ti anak tayo, ti ipangpangruna tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.